Obat alami batuk bronkitis kronis dan apa ciri-cirinya? Bronkitis dan pneumonia memang sama-sama dapat menyebabkan batuk. Batuk umumnya akan terjadi terus-menerus selama proses penyakit masih berlangsung pada kedua penyakit ini. Batuk pada bronkitis pada umumnya adalah batuk disertai dengan dahak. Dapat disertai dengan demam, nafas berbunyi mengi, rasa lemas. Pneumonia sendiri juga dapat dicirikan dengan batuk berdahak yang hampir selalu disertai dengan gejala demam tinggi, sesak nafas, nafas berbunyi, nyeri dada, serta rasa lemas. Kadang memang sulit untuk membedakan antara batuk pilek biasa dengan bronkitis dan juga membedakan bronkitis dengan pneumonia. Namun secara umum gejala-gejala yang dirasakan pada penyakit salesma biasanya tidak seberat bronkitis, bisa hanya batuk berdahak saja, demam ringan. Sementara gejala bronkitis tidak seberat gejala pneumonia. Bronkitis dan pneumonia dapat dibedakan melalui pemeriksaan radiologis atau rongsen dada. Dari gejala dan ciri-ciri bronkitis yang sudah akut atau belum, maka untuk mengetahuinya saran kami sebaiknya konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan berbagai gejala batuk bronkitis dengan cara herbal alami sehingga lebih aman tanpa efek samping. Silakan hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau ke XL 0838 4220 7639.